Me desperté con el sabor de la sangre en la boca. No la mía, sino la de José. Mi gemelo, que acababa de golpearme por primera vez en nuestra vida compartida. Eres una aberración. Manuel. No eres mi hermano. Gritó. Y en ese instante, el espejo de nuestra infancia se rompió para siempre. Juré que nunca volvería a Vigo. Pero el destino, ese cabrón sádico, me arrastró de regreso 15 años después para salvarlo de sí mismo. Creía que el amor fraterno era indestructible, como las olas que rompen contra las rocas de la ría de Vigo. Incesantes y brutales, pero que siempre regresan. Hasta que esa noche de verano en 2010, cuando teníamos 17 años, todo se hizo añicos. José y yo éramos como dos caras de la misma moneda, altos, delgados, con el pelo negro revuelto por el viento atlántico y ojos verdes que heredamos de nuestra madre. Esa gallega terca que nos crió sola después de que mi padre se largara a quién sabe dónde. Vivíamos en un piso viejo en el barrio de Colla, con vistas a los astilleros y el olor a salitre que se colaba por las ventanas agrietadas. Éramos inseparables, jugábamos al fútbol en las canchas de cemento hasta que el sol se ponía. Compartíamos cigarrillos robados a escondidas y soñábamos con escapar de Vigo. Esa ciudad portuaria que nos ahogaba con su niebla y su rutina de marineros borrachos. Pero yo guardaba un secreto que me carcomía por dentro. Como el óxido en los barcos abandonados del puerto. Desde los 13. Sabía que no era como los demás chicos del instituto. Mientras José perseguía faldas en las fiestas del Casco Bello, yo me perdía en las miradas furtivas de algún compañero de clase. En el roce accidental de una mano que me hacía temblar. Lo negaba. Por supuesto. Me masturbaba pensando en chicas de revistas. Fingía entusiasmo por las anécdotas de José sobre sus conquistas. Eres mi sombra. ¿Manu? Me decía él, riendo. Y yo asentía, tragándome el nudo en la garganta. Nuestra madre, con sus turnos interminables en la conservera de sardinas, apenas notaba nada, estaba demasiado ocupada sobreviviendo. Con las manos agrietadas por el salitre y los ojos hundidos por el agotamiento. El detonante fue una fiesta en casa de un amigo. En una de esas noches de julio donde el calor pegajoso se mezcla con el humo de los porros y la música de reggaetón, que retumba desde los altavoces. José había bebido demasiado orujo. Ese licor gallego que quema como el fuego. Y yo, para encajar, había fumado un par de caladas que me dejaron la cabeza dando vueltas. Bailábamos torpemente entre la multitud de adolescentes sudados cuando lo vi, Pablo. Un chico de último curso. Con el pelo rubio cortado al rape y una sonrisa que me desarmaba. Nuestras miradas se cruzaron. Y sin pensarlo, me acerqué. Bailamos. O más bien nos rozamos. Sus manos en mi cintura. Mi aliento en su cuello. Fue un beso robado en un rincón oscuro. Breve pero eléctrico. Como un rayo en la tormenta que azota la costa viguesa. José lo vio todo. Sus ojos, idénticos a los míos, se ensancharon en la penumbra. Me arrastró fuera de la casa, tropezando por las escaleras empinadas del barrio, hasta el muelle desierto donde el agua negra lamía los pilares de hormigón. Dime que no es verdad. Rugió, empujándome contra la barandilla. El metal frío me mordió la espalda. Dime que no eres un maricón. Las palabras me golpearon más fuerte que cualquier puño. Intenté explicarme, balbuceando excusas sobre el alcohol, la confusión,
Pero él no escuchaba. Su puño voló directo a mi mandíbula. Y el mundo se volvió un borrón de estrellas y sal. Caí al suelo. El regusto metálico en la lengua. Y lo miré desde abajo. Mi gemelo. Mi mitad. Convertido en un extraño. Sal de mi vista. Manuel. No eres mi familia. Escupió. Y se alejó tambaleándose hacia la noche. Dejándome allí. Sangrando en la oscuridad. Lloré hasta que el alba tiñó el cielo de rosa. Y supe que Vigo ya no era mi hogar. Al día siguiente. Con la cara hinchada y el corazón hecho trizas. Empaqué una mochila y me subí a un autobús rumbo a Madrid. Dejé una nota para mi madre: necesito espacio. ¿Te quiero? ¿A José? Nada. El silencio se convirtió en mi armadura. En Madrid. La ciudad me tragó entera. Trabajé de camarero en bares de Malasaña, sirviendo cañas a turistas y artistas que no preguntaban por mi pasado. Allí. Por fin. Pude respirar, besé a chicos en callejones húmedos. Me uní a un grupo de activistas LGTB que marchaban con banderas arcoíris por Gran Vía. Y aprendí a decir soy gay sin que me tiemblen las rodillas. Pero José era una herida abierta. Soñaba con él. Con nuestras risas compartidas en las playas de Samil. Con cómo solía defenderme de los matones del colegio. ¿Por qué? ¿Por qué el odio de la gente ajena dolía menos que el suyo? Pasaron los años. Me gradué en psicología por la Complutense. Abrí una consulta modesta en Chueca, donde escuchaba confesiones de hombres como yo, rechazados, ocultos, rotos. Ayudaba a otros a sanar. Pero a mí mismo me costaba. Llamadas esporádicas con mi madre. Mentiras piadosas sobre cómo iba todo. De José. Ni una palabra. Hasta que. En el verano de 2025. 15 años después. Sonó el teléfono. Era ella. Mi madre. Con la voz quebrada por el llanto: Manu. Tu hermano. Está mal. Muy mal. Ha recaído. Por favor. Ven a Vigo. Él no lo pide. Pero yo sí. El corazón me dio un vuelco. Recuerdo el pánico en su voz. El eco de aquel muelle. Colgué y miré por la ventana de mi piso. Hacia las luces parpadeantes de Madrid. ¿Volver? ¿Arriesgarme a revivir el rechazo? Pero la sangre es más espesa que el agua salada de la ría. Compré un billete para el primer tren a Vigo. Con el estómago revuelto y un nudo en la garganta que no se deshacía. Al bajar en la estación de Urzaiz. El aire olía a mar y a recuerdos. Vigo no había cambiado mucho, las mismas calles inclinadas. Los mismos bares con terrazas abarrotadas de mariscadas y albariño. Mi madre me esperaba en el andén. Más frágil que nunca. Con el pelo blanco y las manos temblorosas. Me abrazó sin palabras. Y supe que José era un desastre. Se metió en drogas después de que perdiera el trabajo en el astillero. Murmuró mientras caminábamos hacia el taxi. Y luego. Esa chica. La que lo dejó por otro. Se hundió. Ahora vive en un cuchitril en Teis. Solo. Bebiendo y peor. Llegamos al piso. El mismo de siempre. Pero ahora vacío de su presencia. Cenamos en silencio.
Empanada de zamburiñas que ella había preparado. Pero el sabor era amargo. Ve a verlo mañana, dijo al final. No sabe que vienes. Asentí. Pero en la cama de mi antigua habitación. Con el techo agrietado mirándome fijamente. El miedo me atenazó. ¿Me reconocería? ¿Me escupiría de nuevo? O peor, me miraría con lástima. ¿Como a un extraño? A la mañana siguiente. Crucé la ría en ferry. El viento azotándome la cara. Y caminé por las calles de Teis. Ese barrio obrero de fachadas desconchadas y olor a fritanga. El cuchitril de José era un sótano húmedo. Con la puerta entreabierta y el hedor a cerveza rancia saliendo como un aliento podrido. Llamé. Y su voz ronca respondió, pasa. Joder. Entré. Y allí estaba, mi reflejo envejecido. Barba descuidada. Ojos inyectados en sangre. Tumbado en un colchón sucio rodeado de botellas vacías y cajetillas de tabaco. ¿Manu? Murmuró. Incorporándose con esfuerzo. Su mirada se clavó en mí. Confusa. Y por un segundo vi al chico de 17 años. El que me había golpeado. ¿Qué coño haces aquí? No era una bienvenida. Pero tampoco un rechazo. Me senté en una silla coja. El corazón latiéndome como un tambor. Mamá me llamó. Dijo que necesitas ayuda. Él soltó una risa seca. Como un graznido de gaviota. Ayuda. Claro. El maricón vuelve a salvar al hétero fracasado. ¡Qué ironía! Las palabras dolieron. Pero las tragué. Hablamos poco esa primera vez, de nada. De todo. De cómo el astillero cerró por la crisis. De cómo él se metió en heroína para olvidar a esa novia que lo dejó por un tipo con pasta. La vida es una puta mierda. Dijo. Y yo asentí. Recordando mis propias noches de insomnio en Madrid. Le ofrecí quedarme unos días. Ayudarlo a desintoxicarse. Haz lo que quieras. Masculló. Y se dio la vuelta. Pero en esa oscuridad. Algo se removió. No era perdón. Aún no. Era la sangre llamando a la sangre. El lazo que ni el odio pudo romper del todo. Y mientras Vigo me envolvía de nuevo en su abrazo salino. Supe que esta vez no huiría tan fácil. Los días siguientes fueron un baile torpe entre el cuidado y el rencor. Como caminar por las piedras resbaladizas de la playa de Rodas en baja mar. Me instalé en el sofá de su cuchitril. Cocinando arroz con pulpo de lata y café solo para mantenernos en pie. José era un espectro, mañanas de temblores. Tardes de siestas inquietas interrumpidas por pesadillas donde gritaban nombres de mujeres que ya no estaban. Yo lo observaba desde la puerta. Recordando cómo de niños compartíamos todo. Hasta los sueños húmedos que nos avergonzaban por igual. Ahora. Él era el roto. Y yo. El que volvía a recoger los pedazos. Aunque los míos aún sangraban. ¿Por qué volviste? ¿De verdad? Me preguntó una noche. Mientras fumábamos en el balcón oxidado. Mirando las luces de los barcos en la ría. El viento traía el rumor de las sirenas lejanas. Y el humo se elevaba como fantasmas. Dudé. El cigarrillo quemándome los dedos. Porque eres mi hermano. Aunque me odies. Él escupió al vacío. El salivazo cayendo como una lágrima. Te odié porque me dabas miedo.
Verte así me hacía cuestionarme cosas. Y en Vigo, ya sabes cómo es la gente. El cura del pueblo. Los tíos del bar. Todos hablando de pecados. Pensé que si te echaba, el problema se iba. Sus palabras fueron un puñetazo lento. No al cuerpo, sino al alma. Me quedé callado. El corazón latiéndome en los oídos. ¿Y ahora? ¿Sigues pensando que soy un pecado? José apagó el cigarro contra la barandilla. Chispas volando como estrellas fugaces. No sé. Manu. La heroína me ha jodido la cabeza. Pero verte aquí. Duele. Duele ver lo que te hice. No era una disculpa. Pero era lo más cerca que habíamos estado en años. Le puse la mano en el hombro. Y por primera vez. No se apartó. Su piel estaba caliente. Febril. Y en ese toque sentí el eco de nuestra infancia. Cuando nos curábamos las heridas mutuas con saliva y promesas. Empecé a llevarlo a reuniones de narcóticos anónimos en una iglesia vieja del centro. Con bancos de madera pulida por generaciones de penitentes gallegos. Él se sentaba al fondo. Brazos cruzados. Murmurando esto es una mierda bajo la voz de los oradores. Yo intervenía poco. Solo para recordarle que no estaba solo. Pero en las pausas. Los recuerdos me asaltaban, aquella paliza en el muelle. Como corrí a casa con la boca hinchada. Y mi madre. Al verme. Solo dijo, hijos. No os peleéis por tonterías. Tonterías. Si ella supiera. Una tarde. Mientras caminábamos por el parque de Castrelos. Con sus jardines exuberantes y el palacio renacentista asomando como un sueño. José se detuvo frente a un banco donde solíamos jugar de niños. Recuerdo cuando te defendí de esos cabrones que te llamaban, niñita, por no gustarte el fútbol. Dijo. Voz ronca. Y luego. ¿Cuándo te besé a ese tío? Fui yo el cabrón. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Surcos en la suciedad. Lo abracé. Torpe. Como si fuéramos extraños aprendiendo a tocarse. Todos cambiamos. José. Yo también te fallé. Escondiéndome. Aquella noche. En el cuchitril. Las cosas empeoraron. Él tuvo una recaída, encontré la jeringuilla en el baño. El brazo marcado como un mapa de ríos secos. Mierda. No puedo más. Gritó. Tirándose del pelo. Lo sujeté mientras vomitaba en el fregadero. Su cuerpo convulso contra el mío. Quédate conmigo. Por favor. Sollozó. Y en ese, por favor, oí el niño que éramos. Llamé a un centro de desintoxicación en Pontevedra. Pero él se negó. No quiero ir a un puto reformatorio. Prefiero morirme aquí. Sus palabras me helaron, iba a perderlo de nuevo. ¿Esta vez para siempre? Decidí quedarme más tiempo. Cancelando citas en Madrid. Mi consulta podía esperar, mi hermano. No. Paseábamos por la playa de Samil al amanecer. Con el mar plano como un espejo roto. Recogiendo conchas que crujían bajo nuestros pies. Hablábamos de todo y de nada, de cómo Vigo se había modernizado con sus centros comerciales y turistas. Pero seguía siendo esa bestia celosa que devora a sus hijos. Tú saliste adelante. Dijo él un día.
pateando una piedra. Tienes tu vida. Tú. Novio o lo que sea. Mentí, estoy solo. No era del todo cierto, había un tipo en Madrid. Un profesor de literatura con ojos tristes. Pero eso era otro mundo. El rencor se disipaba como la niebla matutina. Pero dejaba un pozo amargo. Una noche. Borracho de vino tinto barato. José soltó, si te hubiera aceptado entonces. ¿Seguiríamos juntos? ¿Habríamos sido normales? La pregunta me dolió como una espina clavada. ¿Normales? José. Lo normal es una mierda. Lo que duele es el rechazo. Él asintió. Cabeza baja. Y por primera vez. Me contó de su propia soledad, mujeres que venían y se iban. Trabajos perdidos. La heroína como amante fiel. Te echo de menos. Hermano. Todos estos años. Pero el progreso era frágil. Como el cristal de las botellas que barríamos cada mañana. Una llamada de mi madre interrumpió nuestra rutina, el casero de José lo echa. No paga el alquiler. El pánico nos invadió. Sin opciones. Nos mudamos temporalmente al piso de ella en Coya. Con sus paredes amarillentas y el reloj de pared que marcaba las horas como latidos cansados. Allí. En la cocina donde cenábamos de niños. La tensión creció. José se irritaba por todo, mi forma de doblar la ropa. Mis llamadas a Madrid. Estás aquí por lástima. Admítelo. Estalló una noche. Platos chocando en el fregadero. No es lástima. Es amor. Respondí. Voz firme. Él se rió. Amargo. Amor. Como el tuyo por los tíos. El viejo veneno salió. Y yo me quedé helado. ¿Sigues con eso? ¿Después de todo? Salió dando un portazo. Y yo me derrumbé en el suelo. Sollozando como no lo hacía desde el muelle. Mi madre me encontró así. Me abrazó. Dale tiempo. Hijo. El orgullo gallego es como el granito, duro. Pero se erosiona. Al día siguiente. Él volvió con los ojos rojos. Una bolsa de pan fresco en la mano. Lo siento. Murmuró. Y comimos en silencio. El pan crujiente rompiendo el hielo. Pero supe que la herida no cerraba del todo. Vigo nos observaba. Con su cielo plomizo amenazando tormenta. Y yo me preguntaba cuánto más podría arriesgar antes de romperme yo también. Mientras tanto. En las noches solitarias. Pensaba en Pablo. Aquel beso fugaz. ¿Dónde estaría ahora? ¿Sabría que su roce había detonado una bomba? ¿Y en José? Veía no solo a mi verdugo, sino a mi espejo, dos hombres luchando contra demonios que no elegimos. La desintoxicación avanzaba a paso de tortuga. Con días buenos de caminatas por el monte do Castro. Inhalando el eucalipto. Y noches malas donde él se encerraba en el baño. Yo afuera. Suplicando. Una semana después. El turning point llegó sin aviso. Como una ola traicionera en la playa. Estábamos en el mercado de Apedra. Comprando berberechos frescos. Cuando un viejo conocido de la infancia nos vio. José. ¿Y el maricón de tu hermano? Gritó el tipo. Un excompañero de astillero con aliento a anís. La gente se giró.
Murmullos como olas. José palideció. Yo me tensé. Él murmuró una excusa y huyó, dejándome solo bajo las miradas punzantes. Corrí tras él, hasta un callejón estrecho donde se apoyaba en la pared, hiperventilando. No puedo con esto. ¿Manu? Vigo me asfixia. Jadeó. Y en ese momento vi el abismo. Si no actuaba, lo perdería. Entonces vámonos. Los dos. A Madrid. O donde sea. Él me miró. Ojos desorbitados. ¿Tú y yo? ¿Después de todo? Asentí. El corazón en la garganta. Pero el destino, caprichoso, tenía otros planes. La humillación en el mercado fue como una grieta en el dique que contenía nuestro pasado. Y el agua turbia empezó a filtrarse. Lenta pero inexorable. José se encerró en sí mismo después de aquello, rechazando las salidas, limitándose a miradas evasivas y monosílabos durante las comidas. Yo intentaba mantener la normalidad, preparaba caldeirada con los pescados del mercado. Poníamos la radio con canciones de Fito y Fitipaldis que nos recordaban veranos pasados. Pero el aire en el piso se espesaba con lo no dicho. Mi madre, con su sabiduría callada de mujer gallega, me susurraba, el mar no se calma de golpe. Hijo, espera la marea baja. Pero yo no podía esperar. Cada noche, en la cama improvisada del salón, revivía escenas, el puño de José, el beso con Pablo, las cartas que nunca envié. Me despertaba sudando, el corazón galopando, y salía al balcón a fumar, mirando las luces de Bouzas parpadeando como ojos acusadores. ¿Por qué volvía? ¿Era amor o masoquismo? En Madrid tenía una vida, pacientes que me agradecían con abrazos. Un amante ocasional que me hacía reír con chistes malos sobre Lorca. Aquí, en Vigo, era el hijo pródigo. El gay que regresa para expiar pecados ajenos. José notaba mi inquietud. Una mañana, mientras pelaba patatas para el cocido, soltó, estás arrepintiéndote, ¿verdad? De haber venido. Su cuchillo cortaba con precisión quirúrgica, como si estuviera diseccionando mi alma. Negué con la cabeza. Pero él insistió. Ojos fijos en mí. Dime la verdad. Manu. ¿Cuánto te cuesta fingir que todo está bien? El cocido hervía en la olla, burbujeando como mi rabia contenida. No finjo. Duele. Sí. Duele que me hayas roto. Que hayas elegido el odio de la gente antes que a mí. Pero eres sangre de mi sangre. ¿Eso no cuenta? Él dejó el cuchillo. Manos temblando. Cuente. Pero no borra lo que hice. Cada noche sueño con tu cara ensangrentada. Y me despierto vomitando. Por primera vez, vi lágrimas en sus ojos. No de rabia, sino de un dolor crudo. Como el de un marinero que pierde el rumbo en la niebla. Me acerqué, vacilante, y lo abracé. Su cuerpo se tensó. Luego se derrumbó contra el mío. Sollozos ahogados en mi hombro. Perdóname, hermano. Por favor. Las palabras fueron un bálsamo. Pero también un recordatorio,
El perdón no es un interruptor, es un proceso. Lento como el flujo de la ría. Salimos más. Forzando la rutina para romper el hielo. Fuimos al Festival Intercéltico en el puerto. Con gaitas resonando y danzas que hacían vibrar el suelo. José se animó con la música. Bailando torpemente. Y por un momento fuimos adolescentes de nuevo. Riendo hasta que nos dolía la barriga. Pero en el camino de vuelta. En el autobús abarrotado. Un grupo de jóvenes borrachos empezó a cuchichear. Mira. Los gemelos raros. Uno marica. El otro yonki. José se puso pálido. Puños cerrados. Ignóralos. Murmuré. Pero él se levantó. Voz temblorosa, cállate la boca. Coño. El líder del grupo. Un tipo con camiseta de Celtic. Se rió. Defendiendo al sodomita. ¡Qué tierno! El autobús se detuvo en una parada. Y todo estalló. José saltó sobre el tipo. Puñetazos volando. Cristales rompiéndose cuando el otro lo empujó contra la ventana. Yo me metí en la refriega. Recibiendo un codazo en las costillas que me dejó sin aliento. La gente gritaba. El conductor pitaba. Y al final. La policía nos separó, José con la nariz sangrante. Yo magullado. Los agresores huyendo en la noche. En la comisaría de la Plaza de América. Con el olor a café rancio y formularios interminables. José se derrumbó. Lo hice por ti. Manu. Para protegerte. Pero en sus ojos vi el miedo, no a ellos. Sino a sí mismo. Al monstruo que aún latía bajo la piel. De vuelta en casa. Mi madre nos curó en silencio. Con yodo y vendas. Como en los viejos tiempos. La violencia no cura nada. Dijo. Pero su voz era suave. Esa noche. José y yo hablamos hasta el alba. Sentados en la cocina con tazas de queimada humeante. Me contó todo, como después de echarme. Se hundió en la culpa. Bebiendo hasta el olvido. Follando con cualquiera para llenar el vacío. Pensé que eras el débil. Pero fui yo el que se rompió. Yo compartí mi Madrid, las marchas del orgullo donde bailaba semidesnudo bajo la lluvia de confeti. Las terapias donde lloraba por él. El miedo a enamorarme por temor a otro rechazo. Poco a poco. La Vica CHAM se transformaba en algo tolerable. Como una tormenta que pasa dejando el aire limpio. José empezó a asistir a terapia. Pastillas para la ansiedad que lo calmaban. Y caminatas diarias por el camino da agua. Donde el río Lagares serpenteaba entre sauces. Yo lo acompañaba. Hablando de tonterías, fútbol del Celta. Recetas de pulpo a feira. Pero bajo la superficie. La tensión bullía. Una carta llegó de Madrid, mi amante. El profesor. Rompiendo. Necesito estabilidad. No un fantasma de Vigo. La leí solo. Lágrimas cayendo en el papel. Y José lo notó. ¿Problemas en el paraíso gay? Bromeó. Pero su voz era tierna. Le conté. Y él me abrazó. Lo siento. Mereces alguien que te vea entero. El mes pasó en una bruma de avances y retrocesos. José dejó la heroína. Pero el alcohol acechaba. Botellas escondidas en el armario. Yo.
Meanwhile, contacté a viejos amigos de Vigo, incluyendo a Pablo, que ahora era profesor en un instituto local. Nos encontramos en un café de la Ruada Sostras, con vistas al mar. Él había cambiado, más maduro, con arrugas de risa. Pero la chispa seguía allí. Me alegro de verte, Manuel. Aquel beso fue mi primer todo. Hablamos horas. Risas mezcladas con ¿qué hubiera pasado si? Pero al final era cierre, no reencendido. Volví al piso flotando. Y se lo conté a José. Él sonrió. Genuino. Bien hecho. Cerrar capítulos. Pero la calma era ilusoria. Una noche de lluvia torrencial, con truenos retumbando como cañones navales. José tuvo una crisis. Entró en pánico, convencido de que alucinaba demonios en las sombras. ¿Me merezco esto? ¿Por lo que te hice? Gritaba, rompiendo un vaso contra la pared. Lo sujeté, sus uñas clavándose en mis brazos, hasta que se calmó, temblando en mis brazos como un niño perdido en la niebla. No te dejaré solo, juré. Y en ese juramento sentí el peso, estaba al límite. Mi propia cordura frayándose como una cuerda vieja. Al día siguiente, el sol salió radiante, lavando la ciudad en oro. Fuimos a la playa de Areas, sentados en la arena húmeda, olas lamiendo nuestros pies. Gracias por no rendirte, dijo él. Voz baja. Yo asentí. Pero internamente, la duda crecía, ¿cuánto más podía dar antes de quebrarme? El verano en Vigo avanzaba implacable, con sus días pegajosos y noches cargadas de grillos. Pero para nosotros, el tiempo se medía en pulsos, los míos, acelerados por la adrenalina de cuidarlo, los suyos, erráticos como el pulso de un corazón dañado. José progresaba, había conseguido un trabajo temporal en un taller mecánico de Canido, arreglando motores de barcos con manos que ya no temblaban tanto. Mira, Manu, soy útil de nuevo, decía, oliendo a grasa y orgullo. Yo lo celebraba con cenas en la taberna de Apedra, maridando vieiras con godello fresco. Pero cada victoria era un recordatorio de la fragilidad. Una recaída. Un mal día. Y todo podía desmoronarse. Mi propia vida se resentía. Llamadas ignoradas de pacientes en Madrid. Correos apilados sobre informes pendientes. Estás aquí por él. No por ti. Me reprochaba en el espejo del baño, viendo ojeras que no eran mías. Pero el lazo era irrompible, tejido en el útero compartido, forjado en las palizas del muelle. Una tarde, mientras él trabajaba, visité el lugar del crimen, el muelle de Teis, ahora renovado con pasarelas de madera y bancos para enamorados. Me senté donde caí aquella noche, el agua chapoteando abajo, y lloré. No por el pasado, sino por el presente, amarlo tanto que dolía. Perdonarlo cuando una parte de mí aún sangraba. José lo intuyó al volver a casa, cubierto de sudor y sonrisas. Estás raro. ¿Qué pasa? Le conté. Sin filtros. El viaje al muelle. Las lágrimas. Él se sentó a mi lado, pesado como un ancla. Joder.
Manu. Si pudiera volver atrás. Lo interrumpí, no puedes. Pero puedes elegir ahora. Eliges quedarte. ¿O me dejas ir? Sus ojos se llenaron. Y por primera vez. Vi el abismo en ellos, no solo culpa. Sino terror a la soledad. Elijo quedarme. Contigo. Aquella confesión fue el preludio del turning point. Ese momento donde el destino dobla la esquina sin avisar. 2 días después. Un sábado de mercado abarrotado. Recibí una llamada de un número desconocido. Era el jefe de José: tu hermano ha tenido un accidente. Ven rápido al hospital Álvaro Cunqueiro. El mundo se detuvo. Corrí por las calles de Balaídos. El sol cegándome. El corazón un tambor de guerra. En urgencias. El olor a desinfectante me golpeó como un muro. José yacía en una camilla. Pierna escayolada. Cara pálida bajo las luces fluorescentes. Se cayó de una grúa reparando un barco. Explicó el médico. Un tipo con acento ourensano. Fractura compuesta. Conmoción. Sobrevivirá. Pero necesita reposo absoluto. Lo encontré despierto. Morfina nublando sus ojos. Lo siento. Hermano. Fui un idiota. Subí sin arnés para impresionar al jefe. Intenté reírme. Pero salió un sollozo. Idiota tú. Por arriesgarte. ¿Y si te pierdo? Él tomó mi mano. Apretón débil pero firme. No me perderás. Prométeme que no te vas. Prometí. Y en ese juramento. Algo se rompió dentro de mí, no la rabia. Sino la barrera que aún nos separaba. Lloramos juntos. Tubos pitando de fondo. Y por primera vez. Sentí que el rechazo era solo un capítulo. No el final. El hospital se convirtió en nuestro nuevo hogar temporal, habitaciones blancas con vistas a la ría. Visitas diarias de mi madre con termos de caldo gallego. José deliraba bajo los analgésicos. Confesando fragmentos de su alma rota. Te eché porque te envidiaba. Eras libre. Manu. Yo. Atado a lo que esperaban de mí, mujer. Hijos. Astillero. Sus palabras me desgarraron, envidia. No odio puro. Yo también te envidiaba. Admití. Tu normalidad. Tu facilidad para encajar. Hablamos horas. Voces bajas en la penumbra de la habitación. Tejiendo puentes sobre el abismo. Pero el accidente reveló grietas más profundas. Los médicos encontraron rastros de heroína en su sangre, una recaída secreta. Días antes. No quería decepcionarte. Murmuró cuando se lo confronté. La traición dolió. Aguda como una astilla en el corazón. ¿Me mientes? ¿Para qué vine? ¿Entonces? Grité. Voz ecoando en el pasillo. Atrayendo miradas de enfermeras. Él se encogió. Lágrimas rodando. ¿Por qué te necesito? Eres lo único real en mi vida de mierda. Esa noche. Solo en el piso. Toqué fondo. Llamé a un amigo en Madrid. Voz quebrada, no puedo más. Es como salvar a un náufrago que se hunde a propósito. Colgué y me tumbé en el suelo. El frío del parqué calando huesos.
Lágrimas silenciosas. Me sentía vacío. Como las bodegas abandonadas del puerto, esfuerzos vanos. Amor no correspondido del todo. ¿Valía la pena? El sueño me evadió. Y en la vigilia. Visiones, José niño. Riendo en la playa, José adulto. Puño alzado, José ahora. Vulnerable. Rogando. Al amanecer. Regresé al hospital. Resuelto. No a irme. Sino a confrontar. Si quieres salvarte. Hazlo por ti. No por mí. Él asintió. Ojos claros por primera vez. Lo intentaré. Por los dos. Pedí ayuda profesional, un terapeuta especializado en adicciones y trauma familiar. Sesiones conjuntas donde desenterramos el pasado como arqueólogos en ruinas. En una, José admitió, te golpeé porque vi en ti mi propia confusión. Un beso con un amigo. De críos. Que negué. El secreto me dejó mudo, ¿él también? No. Aclaró, curiosidad. No deseo. Pero el miedo al «qué dirán» de Vigo lo había marcado. La conmoción me dejó aturdido días. Caminaba solo por el monte de San Cristóbal. Senderos empinados con vistas panorámicas de la ciudad extendida como un mapa arrugado. Allí. Entre pinos susurrantes. Procesé, el rechazo no era solo homofobia. Sino pánico a la diferencia. Llamé a Pablo. Contándole todo. El amor fraterno es el más jodido. Dijo él. Pero el tuyo resiste tormentas. Sus palabras me anclaron. José salió del hospital cojeando. Muleta en mano. Y nos instalamos en una rutina nueva, fisioterapia matutina. Terapia vespertina. Noches de películas en el sofá con empanadas recalentadas. El lazo se fortalecía. Pero el precio era alto, mi salud mental se resquebrajaba. Sueños interrumpidos por ansiedad. Peso perdido por nudos en el estómago. Una noche. En pánico. Le confesé, a veces te odio por hacerme volver. Él no se ofendió. Odíame. Pero quédate. Y quedé. Porque en el fondo. El amor no es lógico, es visceral. Como el tirón de la marea. Con José de vuelta en pie. Cojeando por las calles de Vigo como un marinero herido regresando al barco. Llegó el clímax. No con fanfarrias ni explosiones. Sino con la quietud de una confesión que había fermentado 15 años en las bodegas de nuestras almas. Era finales de agosto. El aire cargado de sal y melancolía. Con las verbenas del barrio apagándose como fuegos fatuos. Habíamos avanzado, él. Limpio de drogas por semanas. Trabajando medio tiempo, yo. Extendiendo mi estancia indefinidamente. Mi vida en Madrid en pausa como un vinilo rayado. Pero la superficie calmada ocultaba corrientes subterráneas. Y una noche. En la terraza del piso de mi madre. Con el cielo estrellado sobre la ría. Todo estalló en silencio. Estábamos bebiendo albariño fresco. El vaso empañado por el frío. Hablando de planes vagos, mudarnos juntos a un piso en el centro. Él estudiando mecánica naval. Yo abriendo una sucursal de mi consulta aquí. Cerca del mar que nos vio nacer. Sería como empezar de cero. Dijo él. Voz suave. Iluminado por la luz mortecina de una bombilla. Yo asentí. Pero el nudo en mi garganta creció. ¿De cero?
José. Hay deudas. No solo tuya. Él dejó el vaso. Ojos fijos en el horizonte donde las luces de Moaña titilaban. Dilo. Dime lo que sientes de verdad. El momento me paralizó. Como el instante antes de que rompa una ola gigante. Respiré hondo. El aire nocturno fresco en los pulmones. Te perdono. Dije. Voz temblorosa pero firme. Pero no olvido. Cada día que te cuido. Revivo el muelle. El golpe. El exilio. Vine por amor. Sí. Pero también por rabia, para demostrarte que soy más fuerte que tu odio. Las palabras fluyeron. Liberadas como un río represado. Y él escuchó. Inmóvil. Lágrimas brillando en sus ojos verdes. Idénticos a los míos. Lo sé. Murmuró al fin. Y merezco cada reproche. Te robé la infancia. La confianza. Fui un cobarde. Escondiéndome detrás de lo que Vigo dicta, hombres duros. Familias, normales. Pero verte ahora. Eres el valiente. Arriesgaste todo por este mierda. Se levantó. Cojeando hacia mí. Y me abrazó con fuerza. Su cuerpo temblando contra el mío. No era un abrazo de niños, era de hombres rotos soldándose. Lloramos. Sollozos ahogados en hombros ajenos. El albariño olvidado derramándose en la mesa como sangre compartida. En ese abrazo. Dije lo no dicho, te quiero. José. No como a un amante. Sino como a la mitad que me falta. Pero si vuelves a herirme. Me iré para siempre. Él se apartó. Mirándome fijo. No lo haré. Juro por la ría. Por mamá. Por nosotros. Sellamos con un choque de frentes. Piel contra piel. Y en ese gesto simple. El clímax se resolvió, no en gritos ni venganza. Sino en aceptación cruda. El tipo de catarsis que deja el alma en carne viva pero entera. Los días siguientes fueron eufóricos. Como la resaca de una tormenta. Planeamos el futuro con seriedad, visité inmobiliarias en el Casco Bello. Pisos con balcones a la catedral, él se inscribió en cursos nocturnos. Mi madre. Testigo silenciosa. Nos cocinaba festines, lacón con grelos. Percebes al natural. Bendiciéndonos con miradas que decían al fin. Incluso Vigo parecía más amable, caminatas por la isla de San Simón. Con su historia de leprosos y redención. Hablando de todo. Desde política gallega hasta mis aventuras en el orgullo madrileño. Pero el clímax trae ecos. Y el suyo llegó en una visita sorpresa. Pablo. Enterado del accidente. Apareció en el piso con una botella de cava. Para celebrar segundas oportunidades. Dijo. Sonrisa cálida. José lo invitó a quedarse. Y cenamos los tres, pulpo a feira. Risas sobre anécdotas antiguas. En un momento. Mientras lavábamos platos. Pablo me susurró, tu hermano ha cambiado. Orgulloso de ti. José oyó. Y levantó su vaso, por Manuel. El que nunca se rindió. El brindis fue eléctrico. Un cierre a triángulos pasados. Sin embargo, la euforia no borraba el coste. En privado, yo luchaba, flashbacks del muelle me despertaban.
Sudor frío empapando las sábanas. Hablé con mi terapeuta por videollamada. Voz quebrada, perdonar es liberador. Pero duele como el infierno. Ella asintió, es el precio de la verdad. José notaba mis sombras. Y una noche me arrastró a la playa de Obao al amanecer. Corre conmigo, dijo. Muleta abandonada en la arena. Corrimos. Pies hundiéndose en la arena húmeda. Olas persiguiéndonos. Siente esto. Gritó. Vivo. Y en esa carrera. Solté la última carga, el dolor se diluyó en el mar. Arrastrado por la corriente. El clímax nos transformó. José empezó a salir del armario a su manera, contando a amigos del taller sobre mi hermano gay. Mi héroe. No era un gran gesto público. Pero en Vigo, donde el chisme viaja como el viento, era revolucionario. Yo, a cambio, le conté mis miedos más oscuros, el pánico a envejecer solo. El eco del rechazo paternal. No estarás solo, prometió. Tenemos un pacto de gemelos. Al final del mes. Firmamos el alquiler de un piso en la Rua do Vilar, 2 habitaciones. Cocina luminosa. Balcón con geranios. Mudanza sencilla. Cajas de Madrid llegando por correo. Esa noche brindamos con queimada flameante, pola nosa amizade eterna. El fuego iluminó nuestras caras, borrando arrugas de dolor. Y supe que el riesgo había valido, no por un final feliz de cuento, sino por esta verdad áspera. Gallega, donde el amor se gana con sudor y lágrimas. Pero en el fondo, una pregunta persistía, ¿y si la próxima ola nos arrastra? Solo el tiempo. Ese viejo lobo de mar. Lo diría. La vida en el nuevo piso se asentó como arena tras la marea. Granular pero estable. Con rutinas que tejían normalidad sobre las cicatrices. Despertábamos con el canto de las gaviotas. Café negro en tazas desparejadas. José saliendo al taller con su termo de mate. Yo abriendo la consulta improvisada en una habitación. Atendiendo a clientes por Zoom o en persona, marineros con depresión. Madres solas como la nuestra. Vigo nos acogía de nuevo. No como exiliados, sino como hijos pródigos. Aunque los murmullos persistían en los bares, los gemelos. Uno raro. Pero buenos chicos. El Uka Otrao fue sutil. Un ajuste de cuentas con el karma que no grita, sino susurra. José pagó su deuda en cuotas, ayudando en la consulta. Escuchando a pacientes con su empatía cruda de ex-yonki, visitando a mi madre diariamente. Cocinando para ella con devoción filial. Pero el precio más alto fue interno, terapias donde desentrañaba su homofobia internalizada. Llorando por el padre ausente que nos abandonó a ambos. Era un cabrón homófobo. Confesó una vez. Me crió para odiar lo diferente. Y te lo pagaste tú. Yo lo abracé, ya no manda él. Mandamos nosotros. Para mí, la curación era coexistir con el dolor. No borrarlo. Abrí un grupo de apoyo LGTB en el Centro Cívico de Coya. 12 hombres contándonos historias bajo luces tenues. Y José asistió una vez. Como aliado silencioso. Me abrió los ojos. Dijo después. Ver lo que pasáis. Joder. No era redención total, era progreso. Como el barco que repara su casco agujereado para zarpar de nuevo.
Los meses se deslizaron hacia el otoño, con hojas doradas cubriendo las plazas y el olor a castañas asadas en las calles. Celebramos mi cumpleaños en la taberna de Mario. Con amigos nuevos y viejos, Pablo trayendo cava. Mi madre bendiciendo la mesa con el signo de la cruz. José dio un discurso torpe, por Manuel, que me salvó cuando yo lo perdí. Eres mi orgullo. Lágrimas colectivas. Abrazos que olían a mar y vino. Y en ese calor sentí la herida cicatrizar. No invisible, sino fuerte como una costra que protege. Pero la vida cobra peaje. Y el de José llegó en invierno, una oferta de trabajo en Ferrol. Mejor paga. Pero lejos. Podríamos irnos. Propuso. Ojos ansiosos. Dudé, mi consulta florecía aquí. Raíces nuevas en suelo gallego. Quédate tú. Dije al fin. O ve. Pero no me arrastres. Él eligió quedarse. Renunciando por mí. Y en esa elección vi su IHN eterno, no un castigo, sino una atadura voluntaria. Prefiero Vigo contigo que éxito solo. Murmuró. Y supe que pagaba. Día a día. Con la moneda del sacrificio. Yo. Meanwhile. Encontré amor nuevo, un paciente. Un escritor ourensano con pecas y risas contagiosas. Que empezó como terapia y acabó en cenas a la luz de velas. José lo aprobó con un guiño, mejor que yo para ti. Risas. Pero en ellas. Cierre, él. Mi hermano eterno. No mi amante. El año cerró con Navidad en la ría. Luces parpadeando en los barcos. Empanada humeante en la mesa. Mi madre. Más erguida. Nos miró, habéis vuelto a ser uno. Y lo éramos. No idénticos, sino complementarios, el gay resiliente y el hétero redimido. Navegando juntos. Ahora. Caminando por el muelle renovado. Mano en hombro. Miro el agua y pienso, el rechazo fue el golpe que nos hundió. Pero el riesgo nos salvó. ¿Valió la pena? Siempre. Porque en el final. El amor no es ausencia de dolor, sino la fuerza para abrazarlo. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Arriesgarías todo por quien te rompió? El mar no responde. Pero su oleaje susurra, sí. Si es sangre del alma.